chini chamung rok, kamung rok bai mwchang roi no twi tului tonglaio. Tabuk phano chini okra rongkhom tai kheno para para guri laiwi huk rok bolong rok miya rok phailai kho bolong nang bai kho. Haiphano tani chini hoda naising thangwi chwng chini chini thangkha. Kaitorno hambai chwng rwo. O chwngno chini chumung rokno tei chini twijaknai sola rokno chwngno tak phano Kaitor Khristoni bisingtwi chwngno bahai jora rwo. Tabo chini Tripura jati no ringo. Tripura jati khe chini Tripura o bebak district o no borok tongo, majority khe borok South Sabrum area no kwbang kuk tongo. Borokni tongmung chamung belai naithok. Haiphano Kaitorni bisingtwi chwng chini dress no chwng kwmaya chwng twi tongmao. Noatia jati bwskang phai tongo. Jotoni sai chini Ruthai area o no borokni borok, borokni jati tonglaimani bangkuo. Oroni bisingo Gorji area ba chini Tulamura area o no borok bango. Tei chini Marandi Pastoral Head Office ni gandar o bono borokni jati ayang naro chwng nahai naikhe borok no borokni no nugo. Belai kheno naithogo, tei chwng belai kheno chini tongmung chamung chumung rok chini solaio. Tabok chini Morasing jati, Morasing rok khe belai kwbang kuk khe Potisori tei Twi Wandal area o no borok bangkuk. Borokni twijaknai rok bai borok bo bai no huk thanglaio tei chamung no twio. Chini Khristo ni bisingtwi chwng tabok jotono population kwbang khe borok no, borok. Belai kheno naithok bai gwdal laiwi borok. Omtwi kheno Kaitor no man rwno chwng tonglai. Tabok chini Reang jati rok, chini Bru, chini Bru rok khe South bai North o no bango tei Mizoram rogo borok tongo. Borokni mwsamung baino chini Tripura ni bumung sinijago, tani hwnmale borokni mwsamung, Reang rokni mwsamung baino phataro bo kwbangma chini internationally borok thangwi sinijago. Haino bono kaisa Tripura ni borok wngwi borok as a Reang phano Tripura ni wngwi borok swngchar gwnangwi borok represent khailaio. Borokni belai khe balancing mwsalaimani. Tabok chini Mizo jati. Borok belai khe naithok borokni bo dress rok. Tei bo chini ha-o bo Mizoram ni tong phano chini Tripura ha-o bo Kaitor bai rojak kha chini Mizo dopha rokno, nibo Mizo jati rokno chini Tripura o. Borok kheno Jampui Hills bono chini bangkuo. Belai kheno borokni tongmung chamung tei bo kanmung chwng nugo, abono chwng jotono salaio. Tabok khe chini Garo rok phai tongo. Borok belai kheno borokni borok khe Garo Hills, Meghalaya ni Garo Hills no borokni borok rok bango. Oro bisingo chini Tripura ha-o bo Garo rok tongo. Chini ayang nar, Gorjini ayang nar o khe tongo borok Garo. Belai kheno borok bo Kaitorni hamari bai borok bo kwbang khe phaijak. Aro no chini Tripura ha o borok no manwi Kaitorno belai hambai. Omono chwng joto nai nai khe chwng jotono salaio. Chini chumung rok kisa kisa phelai phano ri bara khe thuma rok bumul rok nai nai khe belai khe mwchango. Tabok ang koio jotono chwng kuthumlainai Jamatia, Tripura, Noatia, Morasing, Debbarma, Reang, Mizo tei Garo. Chwng nai nai baidi belai khe chwng solai molai se chwng aswk pherlaiya chini kanmung rogo. Sawi manya rok khe omono omo hinwi hwnmano kisa phano chwng pherlaiya. Chini tongmung kanmung rok belai khe naithok. Kaitorno belai khe hambai ma rwo chwngno o dopha kotor, joto dalogwi dopha kotor khe swnammani bagwi. Joto participate khainai rokno belai khe hambai, mothani borokno belai khe hambai. Bwskang kolok khe tongthung, Kaitorno hambai. Tei waisa chwng borok bang yapha kotor khe chwng thok lai sinai.